Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu dan Bapak dimanapun berada, kita coba belajar surah Al-Qamar. Ada Maci Ramlah Abdullah di Malaysia. Silakan Maci dimulai. Ta'awud ya. Ya Pak Ustaz. A'udzu billahi minasyaitonir Jangan rajim. syai. Syai. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Jangan saya ya benci. Ayo lagi Maci. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sahih. Bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtarabis sa'atu Kenapa iktarobis Maci? Tadi betul. Maci grogi. Grogi Pak Ustaz. Bukan iktarobis, iktarobatis. Iktarobatis. Maci lagi. Iqtarabatis sa'atu wansyaqqal qamar. Iqtarobatis sa'atu wansyaqqal qamar. Kemudian Maci. Wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum. Iya, ada tanda wakaf di situ, Maci. Ada jim. Oh, boleh. Jadi kalau ada jim boleh berhenti. Kan? Tak apa boleh. Wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum. Kalau ada jim, ngulang boleh, tak ngulang tak apa. Wa kullu. Saya nak cuba ulang semula balik. Boleh. Baca semua juga sampai Maci napasnya kuat ya. Silakan baca semua. Boleh. Kalau di sini nggak ada wakaf, di sana ada wakaf jim nggak apa-apa, tak apa ya. Wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Walaqad ja'ahum minal anba'i ma fihi muzdajar. Walaqad ja'ahum minal anba'i ma fihi muzdajar. Kemudian Maci. Hikmatun Hiksh pecah. Ini kah pecah? Hiksh. Hikmatun balighatun. Jangan tong, bukan ikhfa ini iklab. Bunyi M ya, Maci. Ada bindeng, ada engnya, ya. Tapi bibirnya mingkem. Hikmatum tum bunyi ember. Bilang ember tapi bindeng. Hikmatum iklab. Hikmatun balighatun fama tughnin Nuzur. Fama tughnin nuzur. Hikmatun balighatun. Jadi tom sama ini. Yang satu iklab, tanwin domah tain ketemu ba ini iklannya bunyi M. Ikhfa pun ini tanwin ketemu fa bunyinya M juga. Ada eng semuanya. Hikmatun balighatun fama tughnin nuzur. Kemudian Fatawalla anhum watawalla anhum yawma yad'u da'i ila syai'in nukur. Yawma yad'u da'i ain. Yawma yad'u da'i ila syai'in nukur. Masya Allah, alhamdulillah Maci ya. Bagus Maci ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Banyak Tinggal kirim, soalan lagi Pak Ustaz. tinggal banyak-banyak kirim semen aja nih Ya, Makcik. boleh. Boleh kalau tak ada apa-apa saya nanti kasihnya. Iya. Ayo Makcik, diterusin lagi Makcik. Auzubillahi Khusya'an. Ya Makcik. minasyaitonir خشعا أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر Khusya'an. Khusya'an. Ini tanwin ketemu alif idhar. Khush, shin. Khusya'an absaruhum yakhrujuna minal ajdasi ka'annahum jaradun muntashir. Lanjut ya Pak Ustaz. Iya lanjut. Muhti'ina. مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسير Muhti'ina ila da' yaqulul kafiruna hadha yawmun asir. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. Kemudian fada'a فدعا ربه أني مغلوب فانتصر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمir. Tidak dulu ya Makcik. Munhamir. Ulang balik Makcik. Dari Malaysia. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر Idhar. Hamir. Munhamir. Nun mati ketemu ha idhar. Jelas dibacanya. Munhamir. Ulang balik. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. Kemudian وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. Wahamal, bukan wahamal. Wahamalna. Wahamal. Iya, iya. Wahamalnahu ala zatil alwahi. Zati, jangan zatil. Zati alwa. Zati. Wahamalnahu ala zatil وحملناه على ذات ألواح ودسر وحملناه على ذات ألواح ودسر. تجري بأعين Tajri. Oh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tajri bi'ayunina. Ya, silakan.
tajri bi'ayunina jazaan liman tajri Limang banget angnya banget. lima. Tajri bi'ayunina jazaan liman kana kufir. Tajri bi'ar alif dan ain. Tajri bi'ayunina. Ini boleh berhenti, boleh lepas, sambung, boleh jim ya. Kalau berhenti sini tak usah ngulang. Tajri bi'ayunina jazaan liman kana kufir. Kemudian waqad. Walaqad taraknaha. Walaqadnya ini walaqad ya. Walaqadnya jadi hilang Maci. Walaqad dalnya diidghamkan ke ta. Walaqad tarakna. Walaqad tarakna. Walaqad taraknaha. Habnya hamas Maci. Walaqad taraknaha. Walaqad taraknaha. Walaqad taraknaha ayatan fahal min muddakir. Walaqad taraknaha ayatan fahal min muddakir. Fahal min muddakir. Kenapa Pak disentak ini ngelatih? Karena orang-orang tertentu susah ya kayaknya. Tapi Maci alhamdulillah sudah pandai. Jadi yang belum bisa mau nggak mau latihannya disentak. Walaupun saya suruh sentak, kadang-kadang ibu dan bapak pas. Jadi saya nyentak pahal mim muddakir. Ibu dan bapak ngikutin malah pas. Gitu. Nah apa ya? Karena memang ini ada seperti nyamber ya, nyamber apa sih nyamber? Kayak api nyamber bensin, Maci paham? Iya. Iya, kalau ada bensin di depannya kan api itu langsung shit. Kalau ada per ya nyamber gitu, membal. Fahal mim muddakir. Kemudian masih fakaifa. Fakaifa kana azabi wa nuzur. Fakaifa kana azabi wa nuzur. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir. Fahal mim muddakir. Diulang balik Maci. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Kazzabat Adun fakaifa kana azabi wa nuzur. hamasnya tak mati sama kap matinya belum keluar ya Maci ya, tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad yassarnal Qur'ana lizikri fahal mim muddakir. Fahal mim muddakir. Nyamber Maci. Bahasa Malaysia apa nyamber Maci? Disambar. Sama Pak Ustaz. Ya. Disambar, dilonjat gitu. Set gitu ya. Nah, ya Maci. Walaqad. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Iya. Kemudian Maci, kazzabat Adun pakai, jangan pakai Maci, pakai kai. Ayam, jangan ayam. Pakai. Kai. Kazzabat Adun fakaifa kana azabi wa nuzur. Kazzabat Adun fakaifa kana azabi wa nuzur. Kemudian Inna arsalna alaihim rihan sarsaran. rihan sarsaran.
Sor-soron. Sor-soran. Rihangnya ihfa. Jangan sar-saran. Sor, ini ketahuan orang Malaysia nih ya. Sor-sor. Iya, Makcik. Salah Pak Ustaz. Sor-soron Pak Ustaz. Inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yaumi nahsin mustamir. Inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yaumi nahsin mustamir. Kemudian tanzi'un. Tanzi'un nasa ka'annahum a'jazu nakhlim munqa'ir. Tanzi'un nasa ka'annahum a'jazu nakhlim ikhfa ya. Nakhlim munqa'ir. Kemudian Makcik. Pakai fakana azabi wa nuzur. Fakaifa kana azabi wa nuzur. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Mana tadi Makcik? Walaqad yassarna al-Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir. Kemudian Makcik, kazzabat Samud bin nuzur. Kazzabat Samud bin nuzur. Faqalu abasharam minna. Abasharam, bukan abasharam, abasharam. Nanti rom. Abasharam ya. Rom. Faqalu abasharam minna wahidan nattabi'uhu inna idzal lafi dhalalin was'ur. Iya. Faqalu abasharam minna wahidan nattabi'uhu inna idzal lafi dhalalin was'ur. Ulqiyaz zikr alaihi. Ulqiyaz zikru alaihi min bainina bal huwa kazzab. Ulqiyaz zikru alaihi min bainina bal huwa kazzabun ashir. Ulqiyaz zikru alaihi min bainina bal huwa kazzabun ashir. Coba lagi Makcik. Ulqiyaz zikru alaihi min bainina bal huwa kazzabun ashir. Sayalamuna ghadan manil kazzabul ashir. Ashir shin. Ya Makcik. Sayalamuna ghadan manil Makcik. Salah Ustaz. Ayo Makcik. Sayalamuna ghadan manil kazzabul ashir. Jangan panjang Makcik, ada matabi'i. Sayalamuna ghadan manil kazzabul ashir. Inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir. Inna mursilun naqati Inna mursilun naqati Naqati fit.
Inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir. Agak susah ya istilahnya ya. Ya, susah. Inna mursilun naqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir. Bagus Maci. Kemudian Wa nabbihum annama ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر wanabbi'hum annal ma'a qismatum bainahum kullu shirbin muhtadar. Ya. Lanjut Ustaz. Fanadaw Sahibahum fata'ata fa'aqar Fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar fa'aqar Maci. Fa'aqar. Iya, Fa'aqar fa'aqar. Fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar Fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar. Fakaifa. Pakai Pakai. fakana azabi wa nuzur. Fakaifa kana adzabi wa nuzur. Masih 30 dulu ya. 30 dulu udah bagus, besok tamatin ya. Selesaiin. Diulang-ulang lagi masih udah bagus, cuman ada beberapa yang salahnya tuh karena salah kita lahir aja. Roknya jadi rok. Tadi soron jadi sarsaran ya. Jadi sorong. Selebihnya masih Masya Allah. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah kita dipertemukan di sini. Andaikan kita tidak bertemu mungkin entah gimana jadinya ya. Masih diberi kesempatan di usia 64 menyelesaikan memperbaiki bacaan Qur'annya dengan lebih bagus, lebih baik. Semoga suatu saat nanti saat dipanggil Allah kita berada dalam bacaan Quran kita bagus, sholat kita bagus, ibadah-ibadah kita yang bagus. Sehingga kita tidak rugi dalam hidup ini. Terima kasih Maci, sudah banyak membantu kami. Terima kasih, semoga sehat ya. Diberikan ketabahan, kesabaran, dan terhindar dari wabah yang sekarang sedang Doakan melanda cucu dunia. saya sama ya Pak Ustaz ya, untuk minta mudah cepat Insya Allah sembuh. cucunya mudah-mudahan cepat sembuh, dioperasinya cepat lancar ya, selesai ya Mas. Namanya tuh Zul Umairah. Zulkifli ya. Zulkifli, Terima kasih banyak ya Pak Ustaz ya. Sama-sama Maci, terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.